Anui pei pinung du kelum da. Anui pui guang pui ga de ne du kelum da. Hei pau za pinung du kelum lei. Za hege. Mai 18 General Conference Mahila Samiti Assam gu meeting ge. Chang tew ze. Guest of honour chang ze pui bei bung kena du du da. Mahila Samiti ge ta bam ri no, zang ma sak lu ne de. President, Vice President, Secretary, Office Bearer, Raka Association, Assam lam gene hingde paume, zai keda dame Office Bearer du du da. Angam klo ge, paipeu, paime, sa kerangme, mathaime, bau du du to da, kelum da, zai, ige delegate chang ze, ram kecham cham gene, bam ramme, haimena du kelum de. Aipau meeting de lu ra hangge sa, ting ge dei du seu da. Hangnam gene puinung gau gu meeting bam ra lei de. Meeting a sui, loka lo nang lui luai lu lau da. Wang ra lei, na ram ga rei da. Aya tuk pele la ka de. Rei sui, mui ne lu lau bei ne. Kiam ka mo kai lau da, hai lu da, lu du. Wang sang lu da, sui da. Peri ba zang lu piak la na. Kau, kalua gene, chulung kaibe, nam da, kalua da. Ki point ne ira kera lu teu lu da, sang lu wang de ne teu. Ningnui du welcome teu kua ra hang ne wang kau de. Ya wang lu ze sam ke ka kena sa du pi du ngau mak ku du bam da. Rei ze mui ne pi pi ra pe bia sui da to da. Chu sa ra rang aibe subject ka di nai ge. Railang pui ne sa du sa tam da. Women gu empowerment nam tak te ze lei da mei. Sebe da zang du koi pri da da man da le du. Pa de kau mak sui ke ka ke na ne ge che ne sa ya be ta lau da. To da, haimena mi lung kai ze wang lui gum ze, haimena ne sa da, tew neu be lei tew ma, anui kaka tu dau lu, heram a che ching kau da, kelo ching kau da, leu du, ziemna cham lei da. Haimena ngau ai de ne, ai keu de ne, chi lei chi gu, lung lei lung keu di lang, lam da. Aipau kelo gene tatpe ze, rakame kelo, tangka zi, du tew ta da. Anui, nang kating a, daube merei ze, raka tew da, pise ram lei raka tew da, tew ze, ngi kagabe ge lei ze, kakat nam ge lei ze, gua tat ze. Daube me ga tai lu kangnam bau du keu. Kangnam me, pong i tew tai lu, daube me du hang, rang lei me du, pise ram me du keu, tew tew bam de. Helu na ka sui penui a, penui ra se keli kam di da. Mi kinan sia, mi kinan si da, leu du, mi ra se keli de ga sui, mi kaningbe, teu ze sakbe, kangaibe, dambe, seube ramme ze, a gu meeting ge wang ai ra hang de, penui hangge kegiebe ngau lak rai lau da, teu lau da. Leu lei ze, ziemmena kieme wang ra, kelum bau kagui da, kagui gra gu mang lei teu ra lau da. To da, mi lung kai ze, pe ze tun cha, pe ze me gu, hingde, ki lei ra, sui speaker me ramme ki me kelang ai bei di nai cha lei cha tang ke te da. Ngka sa ze, nui sa lu bre ge ke na teu dau ai ra lau da. Women empowerment kacheube ze, anui Zeliangrongme, Rakame se, Nagame se ge lei ze, chambi kebi be lei bam leu gu. Ze ze point ramme rabe ge kacheu da, Indiame ki se ge aigum ze bam lei. Mpuimi benai mpeumi kakede deu da. Mipui benai mipeu ne du, kehungbe de, anui kakede, gap la ne kai ndi lei. Chipau nchui ge dam ra kau lau de. Seusia biu da leu du, Indiame ram, Indiame ki se ge. Ku ze mei da. Ku ze mei dadege, anai ki se ga cheu mak da leu du India ram ge. Suna ria du, siap sie leu du, pechui chui ga cheu tat te. Ku ze mei ze, pe napeu ne, pe tingdui ze, chai di mei, di ze na. India ramme se ge pe nâu du lei nring rui bi ta lei. Acheube gu se ramme ze, tew du tew ngga peu da. Tew du ka force gum ze tatpe bam de India ram ge. Tew du aipau se ramme ze, tew ngga, lei ze tew ngga hung da. Anui haimena chi kam lau, Raja Ram Mohan Rai ne tew nggai da. Pe napeu chai dege, pe nâu du du rum pa mai kaseu se da, aia ra se ne tau me lei ze, Raja Ram Mohan Rai ne, India ram ge, tew gai di. Kat-kat tu deitau ra, mi ba pela se dui piang sang lei, takuang sang lei, tew mak ze bam da, pezat dibe, cheibe, kacheube lei ze anui haimena chi kam da, Mahatma Gandhi ne tew gai da. Acheu da, untouchability is a crime, cheu da. Kat-kat tu deitau ra lun ma, hedui piak pei bei cheine du, hedui du sak ra hang du ngau rau kacheube ram ge, India ram ge da bam de lei. Anui sa seu da. Haimena bei lei bei da. Station ge, tat ta dege, hedui sak ra ngau rau bam dege chi, pe kiria cheipeu de Mahatma Gandhi ne rang ai bei ze. Station ge dui, lik dibe pau lu dung lu ze. Pa ne, cheu ze kedei peirei tew renoa pe ke lei. Nzei da dega sui, mâ keda da mâ peu chi dai ta, hedui a sui tinggeu be lei da ne ka ge, nui hangge dui nggua ra gum ze. Pe kiria chei lei seu da, kedi kiria chei, kiria chei da, chigum ze mpuimi ramme, mpeumi ram nei lua ze. Station ge, kat-kat tu nga neu lei kacheu gum bam ze, mi ne tew ngga te lei. Anui ne ka, taroi dege chimbe du ngau ta da, leu du la rei. Tuna ting ge, pa kenabe ge, a napeu chai di chai ndu, puimi du ze, kemi pui du ze, mei dai ra du lun ma. A gum se bam da India ram ge, chipau du du tew nggai da Raja Ram Mohan Roy ne India ram ge, anui rakame da a chigum ga ka. Leuse du, anui ze, kemi pui du de ngau kan nabe la rei da, anui kat-kat tu ngau nam ra de. Mpuimi gu empowerment da chipau ge de cham mi da. Mpuimi, mpeumi ge de, anui dage gie bambe de, deubi da, teilungbe zai gene, mpeumi du de, kanggiabe, tewsak lam ge mâ ta leine ge de, anui gu ngkie di, dage mpuimi de nsam ba. Pe ziegene zene dinai kale dam da, mpuimi, mpeumi nsam rap ze lungchu mak tina, kedei peirei lungtua ra hangge hung da. Pe napeu runna dinai lei dam keu kam da, dam lu ge mlei ze, pedau ge dam ge dai da. Pe napeu runna pe ki kelak tu mâ tew tew du, i ze tat ra hang du tei, nto ra hang du, mi nam ram du, si ndua ra hangge, kibe mpui ge de anui tei ei hung di de. Mi nâu menai mi napeu da nsam rap ze mâ ta leine tâtewbe ge, kat-kat ngeu du tewchi ra da. Mi nam ram lei ze, mipeu du runne hing mak ze, mipui du hung, hingkie dene, kantoba ngau sing gu. Mipui du da lasa ne ze, mipeu du runne kak ra hing anui ze bam dei da. Chipau ziegene, anui mâ ta leine, mipui mpeu du hengeu tewme chamme ne, anui Zeliangrongme ching ga, machi mpui du suama, mâ ta lei leine ge, hera hingnam du ching ga, ngau cham bi lau da. Anui pui ram ze, anui peireige penui sui mak lau dei kacheube, ching ga ning tau ai ke ne rang ai neibe ge. Mipui benai mipeu da lak ra hing run mak ze, mipui ka'nngiambe lei ze, ngiam rabe ta lei anui tew'ngkie lau da, dane mipui pesui u da, mipeu du pesui u da, mâ ta leine hera hingnam du ching ngau leu dei kacheube, meaning de. Chine pau kie samai da. Anui ram ga sui mi ki pungwang mei ga mak ka. Cheu ze mi bam nei nei chui bam da. Aine ram kang nam lei soma, mi bi ram lei soma. Leu du town ge lungme, mâ keda dage, chaiki ge, urban area ge lungme ramme, mpuimi kareu da. Meramme sui gu du lamui. Na ki chui run ma, chine women empowerment kacheube de, India ram gene ka dinai lei sa da. Mâ tâtewbe leine ge. Election ge duiwang chaine du, mpuimi bam ge rehei ai rai gu, pandai chu ge tew ai zene, anui lungtau mei kacheube. Kedeireige, meramme, ram ga power ze cham sua kim sua ma kane, anui India ram ge de cham da, chipau luigum ze, anui rakam, michui ge du, ching ga ngau pat da, chine, anui mpui mpeu tewme, mina me du kung kanre tewme ra, mpuimi benai mpeumi ze nsam rap tei ra, kasa ze, mi ki pungwang zai nei ze, town ga sui, mipeu ne, mpui ne lungai bei ge ze, lunga me lei bam lau da, sui ka ta, mei lei mei tat ti da, nang ma kutui lei bam mau, lei du, mina me du kehungbe nchui ge de, mpeumi soma, mpuimi soma, ka tu tei nsamai da zene, lungkantuabe du ngau da, hera hingnam du ngau gu da, machi mpui ge mina me du tei ntua ra du ngau dei cheube, nangai nei da. Anui ne aseu sa bam bam da. Mâ chi mpui ge lei ze, anui mesui tew pa rang ka, mpuimi ramme leu, mpuimi ramme du leu si ki ge lei lang ai mak ka. Mpeumi nia ze ketei da ne, anui cheu ze mesui tew pa ketei de ga, nâu da. Apau lungria ge ze, Khangnam gene school du lak ka kerai lang da. Daubam du hang, Daubam du hang, Punglung bau du keu, acheu ze anui mesui tew pa ga, mpuimi ram du, leusi ketei ra nang de lei, be ze, ketei ketei chu lei, leusi du, mpuimi du a, mâ ta leine ge, pe gu facility pei mi mak de na. Tew sak ra bam du, kata dau lei ze bam dau la, nungka sap de, ngau hena bi bei dadege, mpuimi gu safety a, ngau kancham da, chine, leusi ketei mpui du cham du cham bi lau da. Eu du chipau chui ge ze, penui gu safety hang de, penui lungtua hang rabe mpui ze, anui puipeu tewme ne, mpeumi lei saume da, mi kina pui ramme, msi pui ramme, du lei ze, kat tu rehei ze, anui mâ ta leine mpui ge tei ntua hang bam mak kanang dei. Chipau chui gene, education gu facility lei ze, mpeumi du pei gum ze, mpuimi du, anui pei ra nang lei gu da. Okay, du haimena che da. Society ge naka anui ze society ge wang da, mpeumi du, mpuimi du, anui gu naka lui ga nzuak kam da, mpuimi bam mang tew cham tei la da, mâ du nnui du de pechaime du kai sa ta da. Aine, wang lei wang kie da, mpuimi gu nduibe ne, nungka saraipui ne sa gum ze, mpuimi gu kanduibe ge ze, mâ ta lei leine, anai ki lung rabe deu da, dei du tei, kadei du kie kie lau da, apau ndui ge tang kie zene, anui hangge kie kie du ngau lei gu da. General Conference ram ge ze, lala kau ram lei wang mâ sam sai dege, penui zai ge sai dege, anui de ngking gu la ka, chime ram mang peu lu da, leu du, haimena ne ngkeu gu mâ ngking gu la ka da. Mâ mâ tewbe ge, lei ze, anui mâ samsa dege, tu tu mei, mâ samsa ram ge lei ze, nui mpui napoi ram dung kau a, koke so, kebeng so, mpuimi lei sui pe sam lei ze, sa chî pui lei, decision ibe lei pei lui lei bam da, leu du, ame chui ge ze, anui de consider tew mak pei ziegene, sanai dun ze, mpeumi gu ne ngkui li, lei ze ramai ne nen dadege, anui gu mâ tu rambe ram ge du, mpuimi gu de equal status, nam ge de, gu society ge de, mâ samsa ra hang du anui pei ra nang gu da, naka sa lei sa la da, mpeumi ne sa lei ze, mpuimi ne sa lei ze, raka hingde sa ra sang ne, chamchei ze, mpuimi samsa lei lei ze, pe karun hangge pa sa mak lei gu da, hai hangge, kelak kena kak ge de, sam ibe ramai lei gu da, tei helua chai du, i ne ze, tei helua i lei gu da, tei remna chai nei ze, kakat, peireige mâ gum siame ra ben chui ran da, nai ki gu, tu ram se ram lei ze pela, la ne la da, chipau nchui ge du, mpuimi du sa dui, mpeumi du sa dui. Cheube ki chai nei da, zaine, India ram ge anui naka, chika la. Ai computer, TV ramme pat ge anui ngau ngau da. Anui lung ge du aigum du bam lau, ngki ramme dak lei bam da. Zinai lei sa da. Mpui nung pum ro ta da zene, mâ tâtew leine penâu nai napeu ze, penai kakge, kahegeibe, tube, kilung kangge de bam ra lau da, chi ze bam mak ta dene, napoint ze i ze lungkeu lau da. Chipau luigum ze, mpuimi du ze India ram lei ngau kana da. Pepui pepum ro ta di dege, mpeumi lungkeu a kau mei, nune mpuimi lungkeu a kau mei kacheube, kum seruk sena suaga India ram ge pie ze, doctor ne chime ne pie ze, mpuimi napoint lungkeu lei dega, cheu ze pepui bung lungki ne tewchat kai hei, heu lungsia di lungkeu di bam de. Acheu hang hang dadege naka strict kai bei ziegene a gumba ga da. TV ge lei tew lia ngui ngau lau da, napoine, pui lungki gene bam ge, apui gau achu tewchat se lau, achu tewchat se lau ze, TV bi ngau ngau zau, apui kampung keting ge. Anui da ga ga leu du India ram ge a gumbe bam da. Aine anui ruage du, cheu ze mpuimi lungkeu ngkiebe dega nâu nai napeu kak du, pesi siabe ze pat pat da. Apau chui ram ge lei ze anui hera ziegene, mi ne lungnei leibe lung lu kau mak ka mpuimi lei ze. Chipau ziegene anui mi nâu mengeu lei tew da, mpeumi suat ta da, mpuimi suat ta da, lungkeu bei ze mi na kam da, nchi mai lei sa da, dei peireige mpuimi ne heguang tew ze bambe lei ze, heram seruk sena tesat sekui kereu la de. India ram gu lei anui ngau da, Indira Gandhi lei de, dei peireige top leader chang ze bam da, ’mpuimi da. Pa le pa bambe ting ge, India ram hangge, singdei yibe ram lei ze misongga ze, tew ai diakbe pui da. Namai anui Mahila Samiti pungpai lu ze, mâ ta tewchu dege, anui ’mpeumi ramme mi karena, teiwang chang lak ti da, sala la ne chipau ziegene, Mahila Samiti ne ta teiwang dege, hingde ram ge lei ze, mâ ta leine ge, penui ne rang ai bei chui lei ze, anui Rakai Association ne luna chang ze, luna ai ben chui lei ze, mâ pla lan la da. Hingde gu lam ge lei ze, ’ntia da, tei lei tei mi da, ’ngka sap ze, ’mpuimi ne kilung kangge bam lu ze, mâ ta leine, mi nâu napeu du lei ze, mi napeu du lei ze, dei a da, mi napeu ne mi nâu du lei dei a be ’mpui bam da, dei ze hang kau da, aibe ram leine de, anui kat-kat tu keseu ze lungchî ze, mâ ’mpui ram leine ge de, samkat muikat tew mak ti zena, lungtau lak lei, kacheu ban zi nei lei ta da, neka lei sa la, chine, pela la ne anui mâ tew tew rabe ge samkat muikat tew lau da. I sa rabe kie de zinai, anui kinapui, a gui lei ne pela ne sa la ti da, chine, mâ kedabe kie chine damai nei da. Anui namai kanduibe, Golden Jubilee wang lei gu da, puinung bau gu lei wang lei gu, namai ’ndui lu chang dena, anui ’ndui kandibe, Golden Jubilee gene hedau rai lei gu da, lodi ram gene, 2024, 5, 6, 7 ge bam lei gu da, chida anui gu Foundation Day di da. Chipau hanggene kie kat kena chingge ’ndu ai nei gu. Kacheube ze, anui Rakai Association 1974 ge, Beisumpuikam kam gene pungchu da. Anui gu heguangpui Rani Gaidinliu ne chingka, patron chang ze, anui pau N.C. Zeliang, anui gu patron pau ne ka, Doctor Ramkuiyangbe neume, pa ne secretary tew ze, organizing secretary ze pungchu kau. Sui, anui ruage, neka anui gu chairman Atumbe, dadabe ram lei bam da, chibe ram da sui anui du sau ze, tat tat da kedeirei du ga da, leu du penui ne tew diak peibe ziegene, namai lei ze anui ’ndui a lei ngau lu da, hera ra lei ngau lu da, pungchu raime, railangbe gu group ta sui Rani Party ge bam bau lau da, pa kenabe ge overground pat dege, Zeliangrong Rakai Association pungchu lei. Pungchu lube kum riak seruk chang di da, mâ kum rengeu wangchang gu da. Wangchangbe gu opening a anui chi da, anui puiname Hangrum kelua gene bam da. Naikum January tarik mengeu seruk ge bam da. Wangbe lei anui ruage sam la gu, chige sam yi bram lei ze, misongga sa keu da. Leu du sa ai nei ba, ai da, lodi ram ge, kum rengeu gu, anui gu kechâk ngi ngi gu da. Kum rengeu Rakame Association pungchu lu ze, tâtewbe ge, anui hangge kegiebe, ’nto dibe, dai dai bin chui ge tewpen di bram leine de, chige sa du sa ra rau da, tew du tewlia la rau da, chigene, kum kat anui tâtew wang ga kacheu da leu du keuna tat te da. Namai a January tat ta, February tat la da, March gene April, December ria keu kereu bam lei gu rei. Keu kereu lungki ge, pezat tung gua ze, pehî du mâ gum pei du ga, nnui tat ze wang rangge, gari bara temchak kai gu mei leu du, mi tewchi chibe ’nchui. Heleu chi kam lu ze kelo kelo ge heleu ketei ro lei chai du chi ma hang du la. Helim ketei ro lei chai du helim ketei ra du la. ’Nching hezua lei ze kandatbe bam gu da. Chipau chui ge lei ze heli gu lei chai ne, heli lei heli ra, ketei rabe du la mui, chize anui kum kat tâtew wang rabe la lei. Anai ki gu hingde gu heleu gu ke ’ndai daibe chui ge, teiwang tui mak pe la mei, kacheube du hingde ge interest kaime, hingde ge du kelua, kelua, kelua ge. Haimena gu ’nsam rap ra. Mi ram ge du chambe tew tai ze, peruak du kat ra lau da, pekie du kat ra lau da, kacheube local a, ketei wang gai ra hangge, January tarik mengeu mai ge anui meeting tew gu, chipau suage, mi lung gene pat ti zena mi ki ta sau duime, kum kai hangge pezat hangge, tâtew ra hangge, mi lung patme, leum du soma, rang du soma, tewnung ram du soma, ’nreibime, pezat tum cha ze, pe ra hangge gui la lei, nnui zi du rang lei nai da, na kalui ga, anui chi da, Rang na pa tailang lei tat ku lei kacheu da. Leu du mpeumi ram ge du hang medai mengeu wang lamui. Leu du hang medai mengeu hang seruk sena na anui pelane tat tu tei kam lak ti kau. Pau ziene committee ram du cham cham du kelang ai la. Chauchau ram ge, sa ta pe da, chauchau ram ge, Rani pui bam kating, Rani party camp tew ze, hereu ze, ngkeu ze bambe, pe gu camp bam, pe pungsing be ram du anui keme rua la da. Chine, committee mbau da sui tat le tat wang tui lak ka. Pela la na, penui tat tu tat ta, lungkau du tat, lungkau ge tat ze Rani pui kau kau tew mei be du tat, Mekoi ge, Imruk ge, Rani pui, pechu ge bam ki gene, pe kata, ma, pe kata ge, bam gai bam du zang ge tat chang da. Laka du Nagaland ge du tat kai ra sam ra, Assam ram ge du tat ra penui lam ge da. Kau kata, ra ki lo camp tat lei cheu bam, cheu tat ti da. Penui tat chang lak, wang chang lak ben chui ram ga, chauchau ram ge, Rani camp bam mei. Bam bau zi ramme, penui sui tew di ram ze, zi lei nang leu gu da, zaine camp pungsing ze, photo kap kai lu ze, pe gu GPS point ramme teleu a de. Chuna, chuna ne, chipau chui ram ge de, anui develop tew ze, tami songga tewpat la lei, kacheu ga da leu du, damai damai ge record bam ra, anui name, anui chaname ramme, rehei lunghang ramme, peichi bam ra, Rani pui rasam, ngau makme ne kekieme lau da i ne ning ai tak ge. Aige wangme ngau ma cham leu gu da, ngau mak ne kie leu da leu ze, mi lung ga ngau lu run na da. Namai gene ze kum, haina haichum chang da zena, pa rasam rune ngau da. Ya Rani pui du ngau de kadu, kacheupeu ngau tau da. Pau ziegene, anui ai bram de research tew wang dai, cheu ra hang du ziemna kieme kanang da. Zai, Jubilee ting zene, dekau leu ram ne tew ra mei, dekau helim tew lia mei, kechîngbe gu anui, kechîngbe lim a, namai aige lei ze anui tew cham chang da ni. Da gu siram lei ze, zena anui gu chief guest tew sa da. Anui de, raka kanduibe leine ge, kanduibe ge, ai, heralim ram ne anui tew kie di da, heralim lei cheu da anui ne katew ram a. Tew du kechîngme gu ram za, pokpat bam, helei bam, metui bam, ge runne tew da. Danga chipau rambe ze, lei ze anui apau chui ge tew a kau de. Kamai damai zena, mak kena chi ta kam lu da. Heleu lei tew cham sang da. Kechîngme leu ram anui. Leu ze aiga sui, heleu buk tew pat pei da, aiga heleu hai seruk mei da, kie mei, ndai mei, mei mei la da. Leu du anui pau paime ne, penui lungsing ze, anai ki gu, da kechîngme leu ram da, anui chime cham da. Naka ria ga kelo lo ga la rei, leu du anui de urban area ge ta, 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 zena dinai lei sa da. Chi du chi ta du da. Aga apau ram leine du, pa kesang du bam gu da, tina Jubilee mai zena, tewchi dui dui ma, mi tewchi chibe, mi ram, na kechîngbe lim ram lei ze, teiwang a de hegui bam gu da, teiwang a du nang lei gu da, namai a sui mpui nung gu duibe ne, nrabe tiam tim ram a, kai mak lau da, chibe ram du competition bam gu de. Chidaze, hegum ze, ledei ra hangge pebâm teleuibe ga nungkane sa da nsang ne, haimena nsa ze wang du ngai ra da, hangka ne ta ze kelo nsang na sui anui, kum sang ne ta la ka, leu du, nai kum kuim ga ta ku lei beng nui su ga chi bai bei da, chige du ta ra hangge ze, rang nai leu meramme, nui tewchi dui dui nchui ge, nui ta nei nei be nchui ge, nang a pau chui ge ta lau, pau chui ge ta lau du rangchi la, ningnui ne ta nei nei be de, kum kat, pe ze tâtewei ra kacheube de, kaguibe la de, kum kat cheu da leu du, nungka sa da, keu na ta ta, keu kereu da, December da zena anui, October, November ge anui gu report kesang lu bram leine, sa du sa gu, tew du tew lia gu, chipau mai hangge nui lung pa ze, nui zi kai wang naube kia mai de. Chidaze, sang ke da lei ga dai, sa neibe ki ramme, zinai pela la ne, anui kinapui, gui leine sa bei da, nui, pa sabe ge clear lau da, ketei a mpui du salia da, lungra mpui salia da, kakatu ngeutew ra mpui du salia da, women empowerment kacheube ze, pe gu subject da gum ze pa nsa di da chine, pa dau tau mak kechui ramme, cheu ze, nui kung ge gu chang lau mei gu chang mak mai lau leu du, i ne ning aibe ge, Zeme kuane pa sa mi ne salia bei da, misui chang da, zinai sa keu di bram du nui ngam ra da, namai anui ruage sai ram rei la mui, kangiaube tew mak ze, meeting ge wang lu luigum ze, mi lung kai ze bam ma dei, a sui sang lei. Ziemmena a ki wang gu mei chime da, nam nu ka sa da, kechep ti da, nam zene, kelo ching bam leu le ze, tat ze wang ra le ze, reu da leu du, mi lai kai sai mi ze, mi ne koi bei ge, ncha ze wang bei ne, kelum du penui sui da, organize tew bau du, Women Society ge sui tew bau du, pe sui de, i du wang ai lu ze, sui sang lei. Aigene, ke ka kena, samsa ra ge peibe de, sa kam le tui ra da, nui ne ngking ze ra da, sa mau sa mem te ne pe ting wang lu na de. Haimena du kelum da.